Wow, tabuk se cha swnamwi tongo Noyon didi. Tamni hinkhe tini chini mess o cha pai thangkha. Didi pati nwngwi thangkha do, hai phano abo tongmani abo thanda wng thangkha, hwnkhe bai khibi rikha phu. Khe chwng kisa late khe bachakha hwnkhe ba. Manliya ta. अभी हम लोग चाय बना के पियेंगे, है ना? हाँ। Oh, wow, wow, wow. Wow, चाय हो तो ऐसे होना चाहिए। वैसे तो मुझे चाय पसंद नहीं है और मैं चाय पीता भी नहीं, कभी कभार। Jephuru ani mood wngo, kisa bokhorok rok sajak aphuru no ang nwngo kisa. होगा, होगा, लेके जाओ। हो गया? ज़्यादा नहीं देंगे वो लोग भी। ठीक है, thank you Nayan दीदी। आज तो टेस्टी होगा जैसा लग रहा है। इतना प्यार से बनाया। ठीक है, मैं पीकर टेस्ट बताऊंगी आप लोगों को। Bokhorok samani bagwi cha nwngna nai tongo. Garma garam chai. बहुत टेस्टी हुआ तो नयन दीदी। Thokjakha ta ang tini, ang aswk cha thokjaya se thokjakha ang khe naidi. Sabo? Actually ang cha thokjakya to, mane cha rok nangya. Ang cha bo swnamnani rwngya. Kebo ano cha swnamdi hinwi rikha hwnkhe ang ah jagani khari thanani muchungo. Please norok ano cha swnamnani bagwi rok ta sabaidi. Ma to ma swrwngnai, hai phano ang swnam phano abo ani cha tei thus thoklaiya abo. Aboni bagwi ang cha swnamnani hwnkha ang biyang rok khari thanani muchungo. Sibjak hai. Puyan khe kwchak kwchak kotor kotor kumo mani kwchak wngmani bolo kwchak jak. Naithok kha, naithok kha. Wow. कल रात का मेहनत रंग लाया रे। ये तो करना सीख गई मैं, शुरू करना तो वो भी करना सीखूंगी। Tabuk phaikha tei masa madam ni ro, wow, bini mo bo naithok sukha. Hamjak sukha ang o colour, ekdom unique. Abo naithok jago. Naithok jakha na nwng bo? Hamjak. Kintu bag thik khe nai de sai mani. Nai ta, design se ekdom difference bini mo bo. Anjali ni phone kwtal paimani kho. Bokhong simi se nukho ang hai phano asol nukya kho. Nailenai ta. Kole mobile kwtal, wow. Ang le colour hamjak sukha, uff. Naithok kha bole. Bwswk ma rikha? 100 kom 22,000। Bamboo लाया, खुश हुआ कि नहीं? और भी एक चीज लाया तुम्हारे लिए। ये मिर्ची को निकालो, ये पत्ता है। ये सिर्फ दो ही लाया। नहीं, और भी है, देखो ना। ये देखो ना, तुम्हारा फेवरेट। Wah, orai pata. Wow. Ekdom map thik na nangnai bo, mo tini her phereng khe tini ses Anjali. Mo Mondira bai Anjali. Borok tini pailai mani bo sukdi ek kara, dui kara hinwi sukdi. Scale tongo, scale ni. Focus, focus. 1 ni simi, pujara ma bwswk? 11.5। 11.5। 550 sulsidi. Omo chikon thanai ta. Same bole. Yang omo to bus kring nai, oron sing churma bo. Oron simi tamni tam bahan kring nai sa, oron simi ma tong. Omo suja bole ko omo. Kahai khe thango ta. Hai khe dara na hai khe. Hai khe Rasidi mai kheno. Omo kheno rasidi. Ha de na de soman de wngkha. Tini her phereng khe ang saimaya, ang waisa no video capture khaijak. Kwbang kheno te man de. Ayang kwbang khe nuk tongkha kintu. Na de. Oi pita no pita. Ui siya kwbang khe nuk tongkha. Oi, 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 oi. Oi, besi jida ida keda loibo kom kom da. Je besi kwchara besi wngkha, hwnkhe norok soman soman khaimani abo wngkha ang chanai ta. Koi thangkha, koi thangkha. Hala ha sing tha sing, ha sing tha sing. Tei mongliya ei samni ang bisi soi khe nai di abo. Soman soman ma khainai. Wow. Sabas. Ready kotor na. Tei waisa, ai tabuk, tabuk supiri tei waisa boro. Baisa kolok, baisa bara. Thik na. Pura full no kuchai no se pura o de. Ang to hene 4 kg jang to hene hamani sini kotor ma ang khe ba ang duita duita phan pali amo de nane mo. Rodi. Bwkha bo kotor khe nukjago bini mokol. Ei, mondir amo nala bahai ma tong. Amo talang de. Amo talang ya, amo talang de. Kosto khe tei mani bagwi. Bono amo ri. Soman, soman. Iko bungni je somo kotor khe nukmani bagwi ano sumani. Ai, ano le saroi kwlang di. Sari, sari kwlang phiri bote lep sasang nai gadi. Anjali mo pholni kobor. Hambai, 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 belai khe. Borokni mo map suwini mo phal ramani khe twi ta chai nai gana kisa. Tei bwla. Kwchang ya no kisa khatungo phuran jani. Fridge dajak. Tabuk khe muya ondro songwi tongo mo tini nokni kutung.